Aski urukipan taqinitaki. Angélica, ¿me escuchas? Waliki, qallantañäni, aski urukipan taqinitaki. Buenos días, ¿me escuchan? Sí, licenciado, aski urukipanay. Aski urukipan, kullaka Patricia. Waliki, qallantañäni. Van a levantar la mano, en ese orden vamos a iniciar, ¿ya? Entonces, hoy es nuestro examen final. ¿Quién quiere empezar? Khitis qallantañ muni? Khitis qallantañ muni? Nadie? Ya, entonces, Ana Isabel, qallantañäni. Buen día, yatichiri. Aski urukipan, kullaka. Aski urukipanay, yatichiri. Kawkiris phuqhat sutimaxa? Nayax Ana Isabel Tindal Lima. Ana Isabel, kawkitätasa? Nayax La Paz markana. Kuna luriritasa? Nayax administradora de empresas consultoruwa. Ah, waliki, tataman sutipax kunasa? Tataxa sutipax Inocenciowa. Ah, mamamansti? Julia. Ah, tatamax kuna luririsa? Tataxa frazadas luririwa. Ah, waliki, jumax qawqha jilanïtasa? Nayax pä jilanïtwa. Jumax uywanïtati? Janiw uywanïtki. Ah, jichhürux kuna urusa? Jichhürux samaña. Samaña uruwa. Ah, waliki, Ana Isabel, jikisiñkama. Jikisiñkama, yatichiri. Muy bien, muy bien. Siguiente, ¿quién va a dar su examen? ¿Yo puedo, licenciado? Luisa Luna, ¿no ve? Angélica. Después Luisa. Ah, ya, ya, ya. Angélica. Qallantañäni. Aski urukipan, kullaka. Aski urukipanay, yatichiri. Juman phuqhat sutimax kawkirisa? Nayan sutixax phuqhata Angélica Mamani Mendozatwa. Angélica, kawkitätasa? Nayax Alto Patantwa. Jumax kuna luriritasa? Nayax yatichiritwa. Kawkïri yatiqañ utans yatichta? Nayax utan yatichiri utan Mururata satawa. Ah, juman tatamax kuna sutinisa? Nayan tataxax sutipax Víctor satawa. Ah, qawqha jilanitasa? Nayax jani jilanikti, kullakanitwa. Qawqha kullakanitasa? Nayax pä kullakanitwa. Ah, jumax uywanïtati? Jisa, uywanitwa. Kuna uywanïtasa? Mä anunitwa. Anumax kuna saminisa? Anituxax chumpikamakiwa. Ah, kuna sutinisa? Anuxax Yak satawa. Ah, waliki. Jichhürux kuna urusa? Jichhürux samar uruwa. Ah, walikisa. Anchhitax kuna pachasa? A ver, mi hora. Anchhitax 15 k'atanakax saraqi 7 alwata. Ah, walikiw kullaka, jikisiñkama. Jikisiñkam yatichiri. Waliki, Angélica, muy bien. Siguiente. ¿Quién va a dar? Luisa. Ya, Luisa. Aski urukipan kullaka. Aski urukipanay jilata. Juman phuqhat sutimax kunasa? Nayan sutijax Luisa Luna Salcedo satawa. Jumax kuna luriritasa? Nayax yatichiritwa. Ah, kawkitätasa? Nayax Altopatanwa. Ah, waliki. Tataman sutipax kunasa? Tataxax sutipax Felixuwa. Mamamansti? Mamamax sutijax Isabelawa. Tatamax kuna luririsa? Tataxax q'iwiriwa. Mamamasti? Mamamax manq'apayariwa. Ah, qawqha jilanitasa, Luisa? Nayax mä jilanitwa. Kuna sutipaxa? Sutijax Jorgewa. Ah, waliki. Jumax uywanïtati? Jisa, nayax uywanitwa. Kuna uywanïtasa? Mä phisinitwa. Phisimax kuna saminisa? Janq'u saminiwa. Ah, waliki kullaka, jikisiñkama. Jikisiñkamay jilata. Walikiw, muy bien. Le falta un poco de los sufijos, nada más. Practica, practica, practica. Siguiente. ¿Quién? Yo, licenciado. Patricia Quispe. Sí, licenciado. Ya, qalltañan kullaka Patricia. Aski urukipan kullaka. Aski urukipanay yatichiri. Kawkïris phuqhat sutimaxa? Nayan sutijax phuqhata Patricia Quispe Espinosa satawa. Kawkitätas kullaka Patricia? Naya La Paz markan qamta. Kuna luriritas kullaka Patricia? Naya yatichiritwa. Ah, kawkïr yatiqañ utans yatichta? Yatiqañ uta Nueva Jerusalén irnaqta. Ah, waliki kullaka. Juman tatamax kuna sutinisa? Nayan tataxax Carlos satawa. Mamamasti? Mamaxax Justina. Jumax qawqha jilanitasa? Nayax kimsa jilanitwa. Jilïr jilaman sutipax kunasa? Jilïr jilaxaw Rodrigo satawa. Ah, waliki. Qawqha maranisa? 37 maraniwa. Ah, walikiw kullaka. Jichhürux kuna urusa? Jichhürux Samisa uruwa. Ah, jumax uywanïtati? Janiwa, janiw uywanitwa. Ah, walikiw, kullaka, jikisiñkama. Jikisiñkama, yatichiri. Muy bien, está bien. Un poquito más, ya va, está bien. Siguiente, ¿quién va a dar? Jorge Luis Mamani. Sí, yatichiri. Waliki, aski urukipan, jilata Jorge. Aski urukipanay, yatichiri. Kawkïris phuqhat sutimaxa? Nayax phuqhata sutijax Jorge Luis Mamani Limachi. Kawkitätas, jilata Jorge Luis? Nayax Altopatan kamtwa. Kuna lurirïtasa? Nayax Pallapallatwa. Ah, kawkhans irnaqaskta? Nayax Villa Adela irnaqta. Ah, waliki. Tataman sutipax kunasa? Tataxax sutipax Alberto Mamani sataw. Mamamansti? Mamaxan Simona Limachi. Ah, tatamax kuna luririsa? Tataxax uta luririwa. Mamamasti? Mamaxa manqha phayiriwa. Jumax qawqha jilanïtasa? Nayax mä jilanïtwa. Jilaman sutipax kunasa? Juan Carlos satawa. Jupax kuna luririsa? Jupax yatichiriwa. Ah, waliki. Jumax uywanïtati, Jorge? Jisa, mä. Kuna uywanïtasa? Mä phisinïtwa. Phisimax kuna saminisa? Janq'ukamakiwa. Ah, kuna phaxsinktansa, jilata Jorge? Willkatukiwa. Ah, walikiw, jilata. Yaqhüruw arusiñäni, jikisiñkama. Jikisiñkam, jilata, yuspagara. Waliki, muy bien, Jorge. Siguiente. Khitisa? Yo, lic. Annalise Quispe. Ay, no, con Verónica, lic, porque estoy entrando en la computadora de mi hija. Ah, ya, Verónica Mamani Mendoza, ¿correcto? Sí, licenciado, por favor. Ya, aski urukipan, kullaka. Aski urukipanay, yatichiri. Kawkïris phuqhat sutimaxa? Nayan phuqhata sutixax Verónica Mamani Mendoza satwa. Kawkitätas, kullaka Verónica? Altupatan jakasta. Kuna lurirïtasa? Nayax chumpanak p'itasistwa. Ah, tataman sutipax kunasa? Tataxan sutipax Víctor satawa. Mamamansti? Mamaxan Mauricia satarakiwa. Tatamax kuna luririsa? Tataxax uta luririwa. Mamamasti? Wayk'aki aljañataki. Ah, qawqha jilanïtasa? Kimsa jilanïtwa. Jilïr jilamax kuna sutinisa? Germán satawa. Jupax kuna luririsa? Jupax q'iwiriwa. Ah, jumax uywanïtati? Saya, uywanïtwa. Kuna uywanïtasa? Anu uywanïtxa. Anumax kuna saminisa? Anuxa sami janq'uwa. Ah, kullaka, kuna maranktansa? Mara. ¿Qué año estamos? 2021. Mayanitanwa. 2021. Sí, me confundí en eso, Liz. Perdón. Kuna urusa, jichhürux kuna urusa. Sami, pacha uruwa. Samaña. Samaña uruwa. Ah, walikiw kullaka. Walikiw, jikisiñkam kullaka. Jikisiñkama, yatichiri. Muy bien, está bien. Un poquito de práctica. ¿Quién más? ¿Quién sigue? Voluntarios. ¿No? ¿No hay voluntarios? Ya, entonces voy a nombrar. A ver, ¿quién falta? Karen Stephanie. Kullaka Karen. Jisa, yatichiri. Aski urukipan, kullaka. Aski urukipanay, jilata. Juman phuqhat sutimax kawkïrisa? Nayax Karen Stephanie Fernández Sánchez sawa. Kawkitätas kullaka Karen? Wasitata. Kawkitätasa? ¿De dónde eres? Nayax Tacna markana. Oh, waliki. Tacna markax, anchhitax kuna pachas Tacna markana? ¿Qué hora es en este momento? Allá. Paqallqu, no, este, a ver, paqallqu, no, 27 k'atanakawa sarapxi, 7 alwa pachata. Ah, jumax kuna lurirïtas kullaka Karen? Nayax aymara yatiqasta. Ah, kawkins yatiqaskta? Calle. Ah, waliki kullaka. Tataman sutipax kunasa? Sutijat Joel sawa. Mamamasti? Mamajat Carmen sawa. Qawqha jilanïtasa Karen? Maya jilanïtwa. Jilaman sutipax kunasa? Sutipax William sawa. Ah, jilamax qawqha maranisa? Ya, 23 maraniwa. Jupax kuna luririsa? Jupax, jupat musiniwa. Ah, jumax uywanïtati? Jisa. Kuna uywanïtasa? Anu. Anu. Kamsatas anumaxa, kuna sutipaxa? Sutipax Bir. Ah, walikisa. Jichhürux kuna urusa? Jichhürux samaña uruwa. Ah, wasürux kuna urunsa? Wasitata. Wasürux kuna urunsa? ¿Ayer qué día era? Wirmisa. Ah, ñanqha urunti, waliki. Yaqhürkam kullaka, jikisiñkama. Jikisiñkamay, jilata. Ya, está bien. Un poquito de práctica, ya vas a estar bien, ¿ya? Siguiente, khitisa. ¿Nadie más? Selma Oporto, aski urukipan kullaka Selma. Aski urukipanay, yatichiri. Juman sutimax kawkïrisa? Juma sutipax Selma Oporto. Kawkitätas kullaka Selma? Kawkitätas. ¿De dónde eres? Ay, ay, ay. Nayan Potosíwa. Ah, kuna luriritas kullaka Selma? Uy. ¿A qué te dedicas? ¿Cuál es tu oficio, ocupación? Naya luritas yatichiri también tendría que ser. Yatichiritwa. Ay, yatichiritwa. Ahí dice. Tataman sutipax kunasa? Sutipax Martín. Mamamansti? Maura, mamaman. Qawqha jilanitasa? ¿Cuántos hermanos tienes? 10. 10 jilanitati. 10 hermanos tienes. Wow. Waljani uktasa. Jumax uywanitati? Anu. Anuman sutipax kunasa? Tita. Anuma. Anumax kuna saminisa? Color. Ah, anuma. Uy. Chayman, no, color no, blanco. Janq'u. Ah, ya, janq'u. Saminiwa. Samini. Jichhürux kuna urusa? Jichhürux kuna urusa? Lo siento, dicen, eso sí que. Samañ uru. Samañ uruwa. Samañ uruwa. Ah, anchhitax kuna pachasa? ¿Qué hora es? Anchhitax kuna urusa o kuna pachasa, hora? No, maya. Ay, no. 7 alwat, 30, o, sí, 35 k'athanakaw saraqi. Ya. Kuna maranktansa kullaka? ¿En qué año estamos, Selma? Kuna maranktansa? Ahora sí, eso sí. Año, los números. 2000? 2000, no. 2000, 21. 20. 21. 1. 1 wata, no. Maranktanwa. Ay, maranktanwa. Waliki, kullaka Selma, jikisiñkama. Jikisiñkama, yatichiri. Ya, hay que practicar, hay que practicar. Ya, yuspagara, yatichiri. ¿Alguien más que no haya dado su examen? ¿Todos ya dieron? Selma, ya diste, Patricia, ya diste, ¿no? Luisa también, Karen, Jorge, Angélica. Así, ya, todos que están aquí ya dieron su examen. Creo que alguien falta. Sí, está bien. Todos que aquí están, ya dieron su examen. Muy bien, entonces, los que no han completado las actividades pueden completar hasta el día de mañana, domingo, ¿ya? El día lunes o el martes estoy enviando la lista para el tema de los certificados. Dentro de 2 a 3 semanas van a estar los certificados, los voy a comunicar a través del grupo de WhatsApp. ¿Listo? Eso sería todo. Muchas gracias por su Yatichiri, yatichiri, una pregunta. Ayer quise subir la tarea final, pero solo es de lectura. No se puede, usted nos tiene que aceptar. Ah, ya. Por favor. Voy a verificar. No se preocupen, ¿ya? Por favor, yatichiri. Walikiw. Muchas gracias. Una consultita. Sí, Luisa, escucho. Hemos hecho nuestra conversación en video, sí, pero aparentemente también tiene que aceptarlo para que sea publicado, ¿verdad? Una vez que anoto, registro, lo publico, ¿ya? Ok, ok. Y una consulta más. Quería saber si se va a abrir el siguiente módulo de Aymara. Ya, les voy a avisar. En los otros paralelos también me están pidiendo. Posiblemente vamos a aperturar, pero a finales de julio, ¿ya? Ah, ya, ok, yatichiri. Gracias. Mientras tanto, sigan practicando. Hay un montón de videos en YouTube también para que practiquen, ¿ya? En el canal. ¿Listo? Bueno. Walikiw, kunampis. ¿Alguien más? Licenciado, me quedó una duda, tal vez no le he preguntado en el momento. ¿Cómo se dice gracias en aymara? Ah, ya. Se dice yuspagara. Yuspagara, actualmente se utiliza eso, ¿sí? Yuspagara, ¿no? Yuspagara, sí, ¿no? Pero no hay esta G, ¿no ve? En aymara, entonces yuspajara sería, ¿no? Pero no dicen yuspajara, yuspagara, dicen, ¿no? Esto, yuspagara, viene Dios te pagará, ¿no? De esto viene, Dios te pagará, ¿no? Entonces, en aymara se dice pay, ¿ya? Eso es gracias. ¿Ya? Ah, ya, ya, ya. Hay un término más que se utiliza, no me acuerdo en este momento, pero hay otro, otro. Hay otro término. A ver, los voy a buscar, ya que tenemos un poco de tiempo. A ver, ¿dónde está? En el diccionario que les he pasado de Teófilo Laime, ahí está. Entonces, ahí van a encontrar también. A ver, voy a buscar ahora. ¿Alguna otra pregunta mientras tanto? Licen, ¿a qué hora se habilitará más o menos para subir la tarea de la última? Ahorita, en un momento, apenas terminemos, lo voy a habilitar. Ah, ya, licen. A partir de las 8, digamos. Ya. Y sobre el video también después nos va a informar, ¿no? Licen. Sí, eso es automático. Entonces suben ustedes, no se preocupan, ya va a aparecer. Más tarde también lo voy a habilitar. Voy a... Ya, ya, solo es aceptar, ¿ya? Ya, muchas gracias. Una preguntita más, yatichiri. Sí. El video lo hemos hecho entre dos compañeras del curso que estamos pasando acá. Ya. Y tenemos que enviarlo dos veces, uno por parte de ella. No, uno es suficiente. Muy bien, yatichiri. No encuentro, ya. Luego les paso el dato, ¿ya? Muy bien, con eso terminamos. Si tiene alguna pregunta más. Dice, va a disculpar, la habilitación del otro curso, ¿nos va a avisar en el grupo o mediante su canal de YouTube? Va a estar en el canal de YouTube, en Facebook, y también les voy a compartir en el grupo, ¿ya? Ya, licenciado. Muy bien, gracias. Waliki. Yatichiri, la otra palabra tal vez es jayala. ¿Es esa? Ah, posiblemente, no me acuerdo en este momento, pero era un término. Los voy a buscar a ver. Jayala, posiblemente sí. Muy bien. Terminamos con eso. Muchas gracias a todos. Que estén muy bien. Licenciado, ¿no es pay suma? Ah, ya, pero esto viene igual de pay, ¿no? Suma es bien, pay suma, ¿no? Es lo mismo como decir jani, janiwa, así más o menos, ¿ya? Ah, ya. Licenciado, yo en el diccionario he encontrado yuspajara. Sí, yuspajara, esto, ¿no ven? Sí, gracias, decía. Sí, esto. Entonces, esto, como les decía, viene de esto, ¿no? Entonces, ahora, hoy en día se está muy enraizado, o sea, todos te dicen esto, cuando agradeces, yuspajara, yuspajara, yuspajara. Dios te pagará. ¿Ya? Pero esto se debería de utilizar, ¿no? Pero ya, bueno, ¿no? Ya se ha adoptado, entonces, se utiliza, ¿no? ¿Alguna otra pregunta? Walik, jikisiñkam taqin, walik qhiparapxäta. Nos estamos comunicando por el grupo de WhatsApp. ¿Listo? Jikisiñkam taqin. Jikisiñkamay. Licenciado. Yatichiri.